Hoi zusammen! Hallo zusammen! Heute gehen wir in Dolder zum Mittagessen im Rahmen von der Nestlé Gourmet Week. Und wir freuen uns riesig, wir können dort hinter die Kulissen schauen. Und ja, ich habe heute natürlich auch mal kein Käppchen an und ein Hemdchen angelegt und schicke Schuhe. Und wir nehmen euch mit. Viel Spass beim Video! Wir sind jetzt gerade hier beim Dolder angekommen und das Hotel ist krass. Man parkiert sogar eine eigene Einfahrt, also überdeckt und alles mit Taxis. Und ja, die Garage hat Bentleys. Schon speziell. Ich bin gespannt, da ein bisschen rumzuschauen und vor allem fein zu essen. Wir sind jetzt hier im Restaurant, das heisst der Restaurant. Und es ist mega schön und man sieht voll auf Zürich runter. Come on, clap your hands and won't you sing along and I will take it up high. Give our dreams their wings to fly. Gotta keep the fire, keep the fire burning, keep the hope alive. You gotta keep it turning. Feel the music from your head to your toes to your shoes. Kick 'em off and take a deep breath and shake off the blues. This is a brand new day that you can pave the way because everything is possible. Shout and say, "Hey, hey, I gotta go on and keep on pushing up and I'm marching, move along and good things all around now that I can see." And they said it wouldn't happen to me, yeah. So take your hands, throw 'em up, you put 'em up high, clap it up and dance it out till you're ready to fly. Turn the music, turn it up just a little too loud. If you're alone, dance just like there's a crowd and keep it going every day till the night. From when you first see the sun until the stars show the light. No, not a care in the world, not a word from me. I tell you, this is what it's like to be free. So lift me up, I'm moving on. Mein Name ist Heiko Nieder, ich bin Küchenchef im The Restaurant hier im Dolder Grand. Bin seit der Neueröffnung 2008 hier für das Fine Dining Restaurant zuständig. Wir sind ausgezeichnet mit 2 Sternen im Michelin und 18 Punkten im Gault Millau. Das Spezielle daran ist, einmal mit Kaffee zu kochen. Das ist für uns nicht ganz so speziell, weil wir arbeiten viel mit Kaffee, aber das ganz Spezielle jetzt an diesem Espresso-Menü ist, dass alle Gänge, die es gibt, also diese 3 Gänge im Menü, sind alle mit Kaffee zubereitet. Keep the hope alive, you gotta keep it turning. Wir haben ja jetzt gerade gesehen, wie das angerichtet wird, und das ist wirklich ein halbes Kunstwerk, oder ich würde sagen, es ist ein ganzes Kunstwerk, und wenn man so anschaut, jedes einzelne Teil stimmt, schaut in die richtige Richtung, und es ist auch gigantisch. Walking down the sidewalk, kicking my feet as I'm moving to the music, step to the beat. I woke today, canceled all my plans, and I stepped right outside with my guitar in my hands, and the notes became alive as the sound caressed the air, and I kicked it up a notch as I strolled without a care, 'cause I'm going down the road. Zum Schluss haben wir noch etwas ganz Spezielles, das ist so ein Tütli, sieht aus wie ein Plastiktütli, hat aber Kaffee und Lakritz drin, und das müssen wir jetzt ganz so essen, und das probiere ich jetzt mal. Ja, ist noch speziell, also man muss Lakritz wirklich gerne haben. Wir können jetzt noch schnell ein Video anschauen und bin ich mega gespannt. Wow. Das ist die Aussicht. Jetzt sind wir im Schlafzimmer von Suite und jetzt schauen wir noch schnell ins Badzimmer, alles Marmor. Hammer, ja. Oh, mega schön. Da sind wir im Meditationsraum und da ist alles mit so kleinen Spielen gemacht. Und nur schon der Eingang ist sehr speziell. Man läuft so ganz rundum an. Und irgendwie ganz faszinierend. Mir hat's grad Sprachschlagen vorne. Wir haben jetzt können da im Restaurant essen und das Nespresso-Menü geniessen. Und es war so was von gut gewesen. Also zum Teil die Teller haben ja ausgesehen wie Kunstwerke. Vor allem das Müsli. Es hat Hirsch gegeben als Hauptgang mit einem Müsli, hat es geheißen. Und ja, es hat unglaublich ausgesehen. Ja, also ich habe das beste Hirsch, den ich je gegessen habe, habe ich gefunden, ist das gewesen. Und ja. Sehr fein gewesen. Sehr fein, schöne Atmosphäre und ja, uns hat es wirklich gut gefallen. Ja, das Ganze kostet jetzt in der Zeit, wo die Nespresso Gourmet Weeks sind, kostet 70 Franken über den Mittag. Ich finde, man kommt mega viel für das Geld über. Also man geht gescheiter zweimal nicht schlecht essen und dafür einmal da und das ist wirklich ein Erlebnis. Also, wir haben das Glück gehabt, dass wir schon viel haben können in lässige Restaurants reinschauen und das da ist also einfach gewaltig gewesen. Ja, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Gebt doch einen Daumen hoch, Fragen in die Kommentare und ja, abonnieren nicht vergessen. Oh, sorry. Genau, abonnieren nicht vergessen. Ja, bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen.